Hnangv nor yie mbuo zoux nyei nyanc nyei hnangv. Kuv nyei lorqc. Remember, yeah, you would remember when you were still shooting pool with it, you were there in the front. Dauh bueiv naaiv hitv naaiv ninh hopv gau daaih deix cong-mengh wuom, ninh gorngv haiz gaux deix dien naaiv hitv dangh kuonx. Ov, ih hnoi fioux naaiv biauv-nqaang oc naaiv. Fioux biauv-nqaang gaatv diuh ndiangx. Nzengc daaih ndau wuov zengc ga'ndiev gorn mv nqanx hnangv, zuqc aengx gaatv aiv deix gaatv nangv deix. Zuiz duqv yietc ndui daaih guangc jienv naaiv. Hnangv nor ni, mv dauh janx la'gaeng gaatv naaiv, gaatv diuh ndiangx. Zuiz naaiv ndiangx. Njaaux nyei orn naaiv ga'naaiv. Hnangv nor, zuiz diuh ndiangx. Guaix zoux gaatv ndutv naaic zengc ga'ndiev gorn. Naaiv mv baac aqc duqv gaatv nyei oc. Wuov gaatv ndiangx ga'naaiv faix aqv. Hlen maiv qaqv. Lamh nau loh. Aqc duqv gaatv nor buatc faix nyei mv baac aqc nyei oc, mv zeiz hungh hec. Sunday. Siqv naaiv qaqv-korngc oc, ziqv mbungv mbaih qaqv-korngc la'haaix nyanc oc. Yaauc gau, kuv gau nor. Hnangv nor oc naaiv. Kuv hoz daaih mbiauz naaiv mangc gaax naaiv. Ziqv deix mbungv mbaih nyanc, ziqv orv, maengx norm ziqv orv, norm ziqv mbungv mbaih lorz haaix. Mangc gaax yie mbuo ih hnoi naaiv leiz-baaix luoqc hnangv nor zoux nor nyanc. I didn't see. Remember, yeah, you would remember when you were still shooting pool with it, you were there in the front. Dauh bueiv naaiv hitv naaiv ninh hopv gau daaih deix cong-mengh wuom, ninh gorngv haiz gaux deix dien naaiv hitv dangh kuonx. Hopv cong-mengh wuom oc. Deix naaiv daux jienv naaiv, daux dang zoux njang. Hnangv nor zoux, hnangv nor nyanc yie naaiv gaengh ka'lau. Yie mbuo naaiv zoux deix ga'naaiv nyanc lungh hmuangx lorz haaix, ziqv deix orv, ziqv mbiauz mbungv mbaih lorz haaix naaiv nyanc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix luoqc naaiv haaix dauh yaac daaih zoux nyanc zoux hopv nyei hnoi. Hnangv nor zoux, hnangv nor nyanc. Deix naaiv kuv jiex naaiv. Deix naaiv ziqv mbiauz yangh. Mbiauz yangh nor, ndau wuov jaav-zei mienh deic-bung wuov nor ziqv. The other kind is specialist. It is. I can see the skin. It's not about a whisper. Hnangv nor ni, dauh naaiv haih zoux duqv kuv. Zoux daaih naaiv kuv gau naaiv mangc gaax. Kuv nyei lorqc. Mangc gaax naaiv, kuv dingc loh. Hnangv nor mbuo zoux nyei nyanc nyei hnangv nor. Mangc gaax naaiv naaiv kuv dingc loh. Yie mbuo mbenc nyanc mbenc hopv loh, mangc gaax yie mbuo. Nor nyanc ninh mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Nyanc naaiv ndau wuov mbuonx-diuh. Mbuonx-diuh hnangv nor. Peux daaih hnangv nor naaiv, peux naaiv maiv sienx. Kuv jiex loh. When you're done with that one, I'm gonna want some of the big noodles because this one. Yeah. Oh, where's my bowl? I'm gonna